Yn y fideo hon, rydyn ni am sôn am rhestrau. Mae rhestrau yn ffordd o styrio gwybodaeth mewn Python mewn trefn. Rydyn ni'n creu rhestr gan ddefnyddio bracedi sgwâr a gwahanu'r elfennau gwahanol gan ddefnyddio coma. I ddechrau, rydyn ni am ddiffinio ddau rhestr. Yn gyntaf, y rhestr o odrifau, gan ddefnyddio bracedi sgwâr, rhif 1, coma i wahanu'r elfen, rhif 3, coma, ac yn y blaen. Ac nesaf, yr eilrifau. Ac fel dyn ni'n gweld, os dyn ni'n rhoi odrifau, mae'r rhestr o odrifau ac eilrifau, rydyn ni'n cael y rhestr o eilrifau. Gallwn ni hefyd adio dau rhestr gyda'i gilydd gan ddefnyddio yr symbol adio fel arferol. Felly mae odrifau, adio eilrifau, yn adio'r rhestr o eilrifau i ddiwedd y rhestr odrifau. I wneud pethau mwy syml, rydyn ni am ail enwi'r rhestr hon yn rhestr o'r enw rhifau. Ac dyn ni'n gweld bod rhifau yr hyn rhestr a cynt. Mae'n gallu bod yn ddefnyddiol weithiau i ffeindio allan maint rhestr, a gallwn ni wneud hyn gan ddefnyddio len, sy'n sefyll am length yn Saesneg, gyda cromfacha, a rydyn ni'n rhoi enw'r rhestr sef rhifau yn yr achos hon. A rydyn ni'n gweld bod 8 elfen yn y rhestr hon. Falle bod chi wedi sylwi bod y rhestr hon ddim mewn trefn. Gallwn ni trefnu'r rhestr gan ddefnyddio .sort, gan rhoi enw'r rhestr, sef rhifau yn yr achos hon, .sort a cromfacha. Ac os dyn ni'n ailedrych ar y rhestr o rhifau, rydyn ni yn gweld bod e wedi trefnu o'r lleiaf i mwyaf. Mae hefyd yn bosib adio rhywbeth i'r rhestr gan ddefnyddio .append, lle dyn ni'n rhoi enw'r rhestr, sef rhifau, .append, ac mewn cromfacha rydyn ni'n rhoi beth ydyn ni eisiau adio i'r rhestr. Y tro yma elfen rhif 6. A dyn ni'n gweld bod rhifau gyda 6 ychwanegol ar y diwedd sydd wedi adio. Gallwn ni hefyd cyfri faint weithiau mae elfen yn ymddangos mewn rhestr gan ddefnyddio .count, gan rhoi enw'r rhestr, .count, ac yn y cromfacha tro yma, rydyn ni'n rhoi yr elfen rydyn ni eisiau cyfri faint weithiau mewn y rhestr. Rydyn ni'n mynd i edrych ar y rhif 6. A dyn ni'n gweld bod y rhif 6 yn ymddangos yn y rhestr dwywaith. Felly yn y fideo hon, rydym wedi edrych ar sut i ddiffinio rhestr, sut i adio'r rhestrau gyda'i gilydd, edrych ar maint rhestr, sortio'r rhestr, adio elfen i'r rhestr a sut i gyfri faint weithiau mae elfen ymddangos mewn rhestr.